Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Паян Мускавра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унта коммуналлӑ пулӑшу пахалӑхне ӳстермелли майсене тишкернӗ. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа промышленность производствин индексӗ 86 процентпа танлашнӑ. Строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ те пӗчӗкленнӗ, предприятисен финанс кӑтартӑвӗ чакнӑ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Экономика канашне тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсем, патшалӑх канашӗнчи фракци ертӳҫисем, общество организацийӗсен пуҫлӑхӗсем тата бизнес тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хутшӑнчӗҫ. Чи малтан экономика министрӗ Алексей Табаков сӑмах илчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, промышленноҫ производствин индексӗ иртнӗ ҫул 7% ӳснӗ пулнӑ. Анчах ҫулталӑк вӗҫнелле вӑл чакма тытӑннӑ. Кӑҫал январь уйӑхӗнче 86% таран анса ларнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ял хуҫалӑх продукцине 37 миллиард тенкӗ яхӑнлӑх туса кӑлармалла. Агропромышленноҫ комплексне аталантарас тесен инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелле. Сӑмахран, выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсем хута ямалла. Ҫӗр ыйтӑвӗ паян чи ҫивӗччисенчен пӗри. Ҫавӑнпа та унпа ҫыхӑннӑ тумхахсем сирмешкӗн тӳре-шара час-часах журналистсем урлӑ халӑхпа калаҫма тӑрӑшать. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина ҫав тӗллевпех пресс-конференци пухрӗ. Пресс-конференцире пӑхса тухнӑ ыйтусем халӑхӑн чылай пайне тӳремӗнех пырса тивнӗрен вӑл хӗрӳ иртрӗ. Калаҫмалли, сӳтсе явмалли чылай пулчӗ. Чӑвашра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр уйӑрса памалли ҫинчен калакан саккун вӑя кӗнӗренпе икӗ ҫул ҫитрӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсене тӳлевсӗрех ҫурт, дача хӑпартма е хушма хуҫалӑх йӗркелеме ҫӗр касса параҫҫӗ. Паянхи куна 3000 ытла ҫемьене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем ҫӗр пама учета тӑратнӑ. Вӗсенчен ытларах пайӗ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче тата Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Комсомольск районӗсенче пурӑнать. Патшалӑх хальлӗхе 147 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Ӑна участоксене пайласа нумай ачаллӑ 1219 ҫемье илнӗ. Ҫав йышран 54 проценчӗ ҫурт-йӗр хӑпартма, вӑтӑрӑшӗ уйрӑм хушма хуҫалӑх йӗркелеме, дача валли 9%. Юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене саккуна пӑсса сутса илни те тӗл пулать. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ытларах чухне хула ҫумӗнчи тата Атӑл ҫывӑхӗнчи лаптӑксенче тӗл пулаҫҫӗ, тет Светлана Енилина министр. Унта илемлӗ, хитре, ҫӗр лаптӑкӗсем таса, тирпейлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Вӗсен ял, ял ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Унта газӗ те, шывӗ те, электричествине те илсе ҫитерме питӗ ҫӑмӑл. Ҫавӑн пек ҫӗрсенчен вӗсем Шупашкар хулинчен инҫе мар, федеральнӑй трассинчен инҫе мар. Именно ҫакӑн пек вырӑнсенче пирӗн ытларах нарушенисем туса ытларах ҫакӑнта ҫак саккунпа туслӑ мар тесен те юрать, наверное. Ҫак ҫак ҫынсем сделкисене оформлять туса ҫӗрсене хӑйсен аллине ярса илнӗ. Ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен вара пирӗн кашниех тимлӗрех пулмалла, чикӗле пуҫа ҫухатмалла мар. Вӗсем вӗт-ха ҫак ял халӑхӗсем закона сахалрах пӗлнине усӑ курса вӗсене доверенность пуҫтараҫ те вӗсен ячӗпе тем пӗтӗм ӗҫне тума пултаратпӑр тесе. Ҫак вӗсен ячӗпе вӗсем ҫӗрне те формировать тӑваҫҫӗ. Сам пӗрремӗш пирӗн суд процесӗ пулчӗ Марпасад районӗнче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче. Ҫак Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулнӑ чухне ҫак карчӑксене, ҫак ватӑ ҫынсене ултавҫӑсем алӑ пустарса вӗсен килӗнче ҫамрӑк ачисем те пӗрлех пурӑннӑ пулнӑ. Вӗсем ҫамрӑк ҫемьесем пӗрле пурӑнакан ҫын пӗлмен те ҫак ашшӗ-амӑшӗсем мӗнле хут пусса янине. Кайран суд вӑхӑтӗнче ҫеҫ ӑнланса илчӗҫ. Министр ӑнлантару ӗҫӗнче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртрӗ, ҫӗр хутшӑнӑвӗсен темине тӗплӗн ҫутатнӑшӑн тав турӗ. Паян табак туртассипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Сывлӑх сыхлав организацийӗ вӑл этеме вӗлерекен чи хӑрушӑ наркӑмӑшсенчен пӗри тесе йышӑннӑ. Раҫҫей пирус туртакансен йышӗпе тӗнчере малтисен йышӗнче. Чӑваш Енре те ҫамрӑксен, хӗрсемпе хӗрарӑмсен йышӗнче ҫак усал йӑлана иленнисем нумай пулни пӑшӑрхантарать. Вӗсенчен нумайӑшӗ пирус туртни сывлӑха хӑрушла хавшатнине пӗлсе тӑрсах тӗтӗмпе минреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӗлӗм пӑккакансем таврари ҫынсене те сиен кӳреҫҫӗ. Киревсӗр йӑларан хӑпайманнисен пурнӑҫӗ часах хӗсӗнмелле. Ырантан июнӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейӗн ҫӗнӗ саккунӗпе килӗшӳллӗн ҫак вырӑнсенче туртма юрамасть. Патшалӑх учрежденисенче, культура вӗрентӳ ҫурчӗсенче тата вӗсен ҫывӑхӗсенче, ҫурт подъезчӗсенче, транспорт чарӑнӑвӗсенче, стадионсенче. Шупашкарпа унӑн хӑнисем ҫӗнӗлӗхсене тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Кам, кам пӑрахас тет, вӑл пӑрахать. Штраф парса ҫитереймест пуль. Туртакан ҫын все равно туртать. Вӗсене обязательно этот пӑрахтармалла, потому что школьниксем тухаҫ те стадиона тухаҫҫӗ. Аха, ҫук туртма мар, вӗсем физкультура. Физкультура вырӑнне вӗсем гаражсем патне каяҫҫӗ те пирус туртаҫҫӗ. Вот это целое безобразие. Манӑн атте те туртман. Пӗр пичче туртнӑ ман темле. Манӑн тата виҫӗ пичче вӗсем туртман, в том числе я. А ҫынсем мӗншӗн туртаҫҫӗ, мӗнле шутлатӑр? Мӗнле каламалла? Привычка пуль вӑл. Тӗрӗс закон. 10 ҫул ытлашши чӗлӗм туртмастӑп та. А пӗтӗмпе миҫе ҫул туртнӑ? Пӗтӗмпе, ну, а, 19-та, наверное, 19 ҫитеспеле, да, училищӗра. Мӗнле пӑрахма пултартӑр вара? Мӗнле пӑрахма? Чирленӗччӗ, темскер, те лекарство. Хам пӑрахас мар тен чухнех, наверное, пӑрахрӗ. Март уйӑхӗнче 2003-мӗш ҫулта. Хам та сисмерӗм, мӗнле пӑрахрӑм. Халь вообще туртас та килмест. А эп пӗлеп, пӗлеп, пӗлеп вӑл законне. Пин ҫурӑ штраф. Паллакансем туртаҫҫӗ? Паллакансем туртаҫҫӗ. Пур ялӗпех туртаҫҫӗ ӗнтӗ. Ялӗпех? Ялӗпех, да. Ше ӗнтӗ вӑл? Муркашӗнче. А вот мӗнле шутлатӑр, ыран пирӗн ҫӗнӗ законпа килӗшӳллӗн пирус турттарма пӑрахасшӑн. Хӑш-пӗр вырӑнта туртнӑшӑн штраф тӳлеттереҫҫӗ. Тӗрӗс-и вӑл? Тӗрӗс, конечно. А то сывлӑш ҫитмест. Малашне юраман ҫӗрте пирус туртнӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 1500 тенкӗ таран штраф тӳлемелле. Ҫакӑ киревсӗр йӑларан хӑтӑлма пулӑшӗ-и? Вӑхӑт кӑтартӗ. Ҫын пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑракан тепӗр наркӑмӑш вӑл наркотик. Наркополицейскисем ятарлӑ рейдсем вӑхӑтӗнче сиенлӗ хутӑшсене турта-турта илеҫҫӗ. Акӑ паян икӗ уйӑхра пуҫтарӑннӑ наркотиксене ҫунтарса ячӗҫ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗ 10 ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те чылай ҫынна саккуна пӑснӑшӑн айӑплама та килограмӗ-килограмӗпе наркӑмӑшлӑ хутӑшсем пӗтерме пултарнӑ. Анчах та полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫултан-ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ. Юлашки 10 ҫул хушшинче Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен федераллӑ службин Чӑваш Республикин управленийӗ 200 килограмма яхӑн наркотик туртса илнӗ те ҫунтарса янӑ. Ҫав шутран 6 килограмм героин, 8 килограмм ытларах гашиш тата ытти наркотиксем те. Паянхи кун эпир юлашки икӗ уйӑхра туртса илнӗ наркотиксене тӗп тӑватпӑр. Рейссем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ наркотика саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле, анчах ҫакна ҫирӗп йӗркепе тумалла. Управлени ятарлӑ комиссипе хуралпа мӗнпур наркотике тиесе тухать. Чи ансат мел – ҫулӑма пӑрахса ҫунтарса яни. Ӑна валли Шупашкарта ятарлӑ кӑмака та пур. Ҫакӑн пек вырӑнпа усӑ курни меллӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Кунта наркотиксемсӗр пуҫне ытти сиен кӳрекен хатӗрсем те пур. Калӑпӑр, шприц тӗрлӗ чир-чӗр ертме пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсене курупкасене, хутаҫсене чикнӗ. Сарлака та ҫӳллӗ кӑмакана темӗн те кӗрет. Кунта ытларах хуларан ҫӳп-ҫапсене илсе килеҫҫӗ. Анчах та паян наркотиксене илсе килсе ҫакӑнта ҫунтарса ячӗҫ. Кунта градус пине яхӑн ҫитет, ҫавӑнпа та унта нимӗн те юлмасть, пӗтӗмпех ҫунса тухса каять. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Пушкӑртстан культурин кунӗсем Чӑваш Енре чи ҫӳллӗ шайра пулчӗҫ. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ искусство ӑстисен пысӑк концерчӗ ҫирӗплетме пултарать. Унта хӑнасем Аргамак, Сарпи, Мирас тата Контраст ушкӑнӗсем пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Чӑваш Ене тулайри чӑвашсем те килнӗ. Вӗсем Пушкӑрт тӑрӑхӗнче темиҫе ҫул каяллах тӗпленнӗ. Хамӑр патӑрта ҫӗр сахал пулни пушӑ хирсем шырама хистенӗ пирӗн несӗлсене. Ӗлӗк пушкӑртсем те, чӑвашсем те, тутарсем те эпир ҫав Пӑлхар патшалӑхӗ текен вырӑнта пурӑннӑ та. Константин Иванов ҫуралнӑ вырӑнсем те, Ухсай ҫуралнӑ вырӑн та ҫавӑ. Питӗ чӑвашлӑхӑн никӗсӗ тарӑн пулнӑ ҫав вырӑнта. Апла пулсассӑн, апла пулсассӑн Иванов пултарулӑхӗ те, Ухсай пултарулӑхӗ те, унта ҫуралнӑ ытти чӑваш чӗлхипе ӗҫлекен литература ӑстисен пултарулӑхӗ те ҫав вырӑн пирӗн ӗлӗкхи асамлӑ вырӑн пулни ҫинчен калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашлӑх тымарӗ ҫавсенчен, ҫав вырӑнсенчен тухса тӑни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пушкӑрт. тӑрӑхӗнче 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Хӑйсен йышӗпе вӗсем тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Мӗнпур енӗпе хастарскерсем Пушкӑртстанра ҫуралса ӳснӗ паллӑ ентешсен ятне ҫӳлте тытса пымаллине пӗр самант та манмаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче инҫе пурӑнаҫҫӗ пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ кунта. Ҫак тӗллевпе халӑх театрӗсемпе юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Ҫтерлӗ филармонийӗ ҫумӗнчи Сарпи чӑваш фольклор эстрада ушкӑнне Пушкӑрт тӑрӑхӗнче пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хальхинче вӗсем Элӗк, Красноармейски тата Муркаш районӗсенче пулчӗҫ. Унтан Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пухӑннӑ хӑнасене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫак юрри ҫӗклетӗр чуна, эп манас ҫук эпир нихҫан ҫак куна. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут иртекен Асамлӑ хӑйӑр фестиваль вӗҫленсе пырать. Ӑстаҫӑсем кӳлепесене хатӗрленӗ, ытлашши пайсене вӗрсе хырса тасатаҫҫӗ, ҫилӗм шӗвекӗпе сапса хытараҫҫӗ. Малалла фестиваль куравпа улшӑнӗ. Мастихин, кӗреҫе тата ытти хатӗрсемпе усӑ курса 5 кун хушшинче икҫӗ курнӑ тонна хӑйӑртан тӗлӗнмелле кӳлепесем ӳссе ларчӗҫ. Вӗсене тӑхӑр регионтан килнӗ хӑнасем ӑсталаҫҫӗ. Кӑҫалхи фестиваль теми – ташӑсем. Ҫулсерен иртекен фестиваль теми кашнинчех расна. Хӑй скульптурӑсен конкурсне йӗркелекен Андрей Молоков ӑстаҫӑ темӑна тӗплӗн шухӑшланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ палӑртать. Хальхи вӑхӑтри ташӑсем те пур. Нумай скульптурӑсем ҫыхӑннӑ мистика енӗпе шаман, шамансене кӑтартса параҫҫӗ ӑстасем. Тӗрлӗ истори сӑнарӗсем те пур. Чӑнах та хӗрарӑмсен хусканӑвӗ, хӗрарӑмсен ташлани вӑл яланах куҫ илемӗ. Пуриншӗн те, арҫынсемшӗн те, тӗрлӗ куракансемшӗн питӗ илемлӗ хусканусем вӑл яланах килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫавӑнпа ҫав енӗпе ҫавна пула ытларах хӗрарӑмсен сӑнарӗ нумайрах фестивальте. Вӑл, паллах, ҫынна ҫынна калӑпласа хатӗрлесси хӑйӑртан, хӑйӑртан е хуть те мӗнле материалтан скульптура вӑл йывӑр йывӑр пулӑм. Виҫҫӗмӗш хут иртекен конкурса 20 ытла ӑста хутшӑнчӗ. Унӑн анлӑшӗ Шупашкартан пуҫласа Украина, Якути, Архангельск таран сарӑлнӑ. Ӑстасем хӗлле пӑра эрешлесе чун кӗртеҫҫӗ, ҫулла вара хӑйӑрпа аппаланаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурса хутшӑнакансен йышӗ ӳснӗ. Мускав хулипе облаҫӗнчен, Челябинск облаҫӗнчен виҫӗ маҫтӑр килнӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар студенчӗсем ытти ҫулсенче ҫак асамлӑхпа кӑмӑл туличчен куракан пек киленнӗ пулсан, халӗ хӑйсем те пултарулӑхне тӗрӗслеме шутланӑ. Кӳлепесене пӑхнӑ май Бразилири карнавала, Сергей Есенинпа Айсидора Дункана, мультфильмри Карлсона тата ытти сӑнарсене курма пулать. Кӳлепесене тема тӗлӗшпе ӳнер пӗрлӗхӗ тӑрӑх техника ӑсталӑхне, хӑйне евӗрлӗхне кура хаклӗҫ. Хӑйӑртан ӑсталаса чун кӗртиччен вӗсен эскизӗсене фестиваль йӗркелӳҫисем тӗплӗ пӑхса тухнӑ. Асамлӑ хӑйӑр кӗркуннечченех куракансене йышӑнӗ. Кунти пуянлӑха ҫил, ҫумӑр хӑратмасть. Мӗншӗн тесен вӗсене кирпӗч пек ҫирӗп тумашкӑн ҫилӗм шӗвекӗпе сапнӑ. Хӑйӑр ӳнерӗпе кӑсӑкланакансем валли мастер-классем ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ыран пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Шупашкарти ача ҫуртӗнчи шӑпӑрлансемшӗн вара уяв кӑшт маларах та пуҫланчӗ. «Беркут» ресторан вӗсене хӑнана чӗнчӗ. Мы сейчас с вами все вместе отправимся в волшебную страну. Поедем? Отлично! Ириско клоун ачасене асамлӑ ҫӗршыва кайма чӗнет. Вӗсем пысӑк хавхаланупа ҫула тухаҫҫӗ. Ырӑлӑх ҫӗршывӗнче аслисем те, пӗчӗккисем те хаваслӑ та телейлӗ иккен. Вӗсем ҫуйхашаҫҫӗ, шӑхӑраҫҫӗ, ал ҫупаҫҫӗ, хӑйсем савӑннине палӑртаҫҫӗ. Ырӑлӑх ҫӗршывӗнче асамлӑ пӑравуспа ярӑнаҫҫӗ, хӑмпӑсем вӗҫтереҫҫӗ, илемлӗ кӗвӗпе киленеҫҫӗ. Парнесӗр мӗнле уяв пултӑр? Артем Гали ҫыравҫӑ кашни ачана хӑй кӗнекине парнелерӗ. Беркут ресторан вара фирма футболкипе тивӗҫтерчӗ. Ӑна тӑхӑнмассерен ачасем ҫак уява аса илӗҫ. Беркут ресторанта ҫакӑн йышши мероприяти пӗрремӗш хут. Йӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑнсем малалла та ирттерме хистеҫҫӗ, теҫҫӗ уяв йӗркелӳҫисем. Ача ҫуртӗнче ӗҫлекенсен шучӗпе вара ҫак ачасем ашшӗ-амӑшӗн ӑшшине туймасӑр ӳсеҫҫӗ. Анчах та ют ҫынсем пулӑшни, савӑнтарни вӗсен чунӗнче ырӑ туйӑмсем ҫуратать. Ача ҫуртӗнче ӳсекенсене ресторана илсе килме хулари таксомотор паркӗ пулӑшнӑ. Унӑн ертӳҫи Алексей Геннадьевич Архипов автобуссем уйӑрнӑ. Уяв хаваслӑ та илемлӗ ҫеҫ мар, тутлӑ та пылак пулчӗ. Юлашкинчен ачасем хӑйсен ӗмӗтне ӳкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, эпӗ сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, тепри эфирта тӗл пуличчен.